E oló kaba ta yama mi un tiki mas su atenshon. Pikalili den dje. El a hinka pikalili den dje, kual tradishonalmente no ta venezolano, pero atrobe reyeno wise bo mag bo mes mag hinka den lokual ku bo ke. Perfect. Anto ku bo keda na e smak no ta kon ku bai bin pikalili ta wòrdu usa ku ham di Pasku. Dus e ta tòg un sfeer den Christmas dus. Ja. Ok. Bon. Kuminsá kai Wowo será, sí, wowo será, e holó alles ta trese bo direct na e, sí, e kerst dinner with family. Yes, yes. Anto e mansa ta creamy, pero no ta garna. No. Ja. Anto fini, dus Juist. kon bo por tene fini anto bon asini. Juist. Smaak, sí, e smaak ta, sí, mane. Sí. Bo ta concorda gelijk nos ta sinta na mesa samen Klopt. op een kerstochtend of zo. Misschien een heel klein beetje aan de zoete kant, pero e pikalili ta kibr'é. E Kibr'é, pikalili ta sí. kibr'é bek, sí. Pero su smaaknan uiteindelijk tur ta, sí. Ja. I would eat this again. Dus, sí. Esaki sí nos por duna un bon review. Djis subi e ruku un tiki. Un tiki mas ruku den e mansa. Anto e tin de perfect one. Anto e ta bomba. Un tiki suku subi e ruku, kla. Ok. Bon, ma bisa bon. Esaki, esaki ta kuminsá bai un tiki. Den e direkshon. Ah, den saborchi. Mooi. Bon. Ok. Sí, no. Sorry. Lekker hoor. Review nos, e poder di bo opinion.